Formasaun ba jornalista rádiu lokál no jestór sira ne'e importante tebes hodi eleva sira-nia koñesimentu, kapasidade lideransa no tékniku. Prezidente Konsellu Imprensa, Otélio Ote, informa asuntu ne'e bainhira remata formasaun ba jornalista rádiu lokál sira iha munisípiu parte leste nian, ne'ebé realiza iha munisípiu Baucau, kinta-feira semana ne'e iha Baucau. Jestór rádiu sira husi munisípiu haat iha Baucau, Viqueque, Lospalos no Manatuto. Importante tebes ba jestór rádiu sira atu eleva sira-nia koñesimentu no kapasidade lideransa, no mós kapasidade tékniku iha servisu loroloron. Matéria sira kona-ba oinsá ita jere rekursu umanu, oinsá ita halo advokasia, oinsá ita halo notísia ne'ebé kle'an liu, investigativu, no mós oinsá ita rezolve konflitu internál, no mós oinsá ita jere ita-nia emosaun ne'e, parte sira ne'ebé importante tebes atu nune'e sira iha forsa ida, sira iha karakter no kultura ida lidera sira-nia instituisaun média ne'e ho di'ak, tanba responsabiliza konteúdu média ida internál, no mós ita tenke responsabiliza produtu média ba públiku, nune'e buat ida jestaun rekursu tomak, buat ida advokasia internál, buat ida hakerek notísia. Enkuantu formasaun hanesan sei kontinua ba iha munisípiu sira seluk, hanesan munisípiu Dili, Likisá, Aileu, Manufahi, Ainaro, Covalima, Bobonaro, Ataúro, inklui RAEOA, no kada rádiu lokál sei haruka ninia ema na'in-tolu ou haat hodi tuir formasaun refere. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.